dak nangchetongdun alohi atum aphan kadokave ke, kadokave aphan kechengsi ke kardom pajirponlo. Neli men ke Doctor Amongri Rongpi, MAC Karbi Anglong Autonomous Council, pen pini dak chetongdun alohi atum aphan neli pachini ponpo. Kechengsi ke akehai Phengpika Rengma, alangli ke MAC Karbi Anglong Autonomous Council, pen pu nelitum dolo akehai Mohon Tisso, alangli ke ex-chairman Diphu Municipal Board, lapen akehai Pi Rosemary Terangpi, alangli ke BJP Minority Morcha ameipi lo. Lasi kechengsi abang ke neli arleng alam pen address po. আগত মই কাৰ্বিত আৰম্ভণি কৰিম প্ৰেছ মিটটো, তাৰপিছত লাগিলে মই অসমীয়াত ক'ম। সেইমতে আপোনালোকে এডজাষ্ট কৰি ল'ব। আপোনালোকে kadokave ta chinilo je penang apor pen isi mispropaganda, APHLC pen kisman asongja atum Karbi Anglong arat aphan kepamanghu aphan keklem ilitum thekpon longlo. Labang ke re-election padoji. Karbi Anglong Autonomous Council a-election abang ke ako re-election pado thupo pusi rat aphan kepamanghu pen rat atum aphan pine dharna ta ho, pine procession ta ho, lahai apharman alangtum kevan ilitum thekpon longlo. Lasi India ke isi democratic desh. Democratic desh pulote itum abang ke isi constitution ba Songbidhan alamsi ilitum abang ke kekroi ba karju. Ba APHLC atum anta Sixth Schedule aphan pangtang nangji si pu-e. Atum ta pulo Sixth Schedule pangtang nangji pu. Laso logot itum abang ke kipupu ke lalo je Sixth Schedule alogot abang ke constitution alogot itum nangdak pote itum kadokave ta pangtang nangji si pu ningjelo. Lasi constitution along ke kechengsi neli ningjedam itum abang ke re-election pu a-word amatsi ave. Karbi Anglong arat atum chinisi me, re-election pu a-shobdo ba alam amatsi ave. Jongsi ilitum constitution langdam pusitame re-election pu a-shobdo ave. Ilitum jongsi langdam pulote the rules and guidelines of Election Commission of India ba State Election Commission langdam pusitame ave. Neli aphan je India along, India adet along ilitum langpon long pulote election ke kopipi a-type si do ma neli porhi ponpo. Kechengsi ke President of India, chuhela ilitum thekpon longlo, akehaipi Droupadi Murmu ji si alangli President manlo, lata isi election a-procedure lo. Vice President of India lata isi chuhela kedamtang, lata isi procedure lo. MP, Rajya Sabha Upper House lapen Lok Sabha Lower House, lata isi election procedure lo. Lapen MLC, Member of Legislative Council, MLA, Member of Legislative Assembly, anparke local governance bodies, ilitum ason a-council a-election, ba nane municipal board a-election, nane town committee a-election, lapen chenglok lata isi a-category lo. Pen last a-category ke ilitum langdam pulote lake by-election ba by-poll pu kapupu. Lasi jongsi ilitum langdam pulote re-election pu ke amen mat ave, nahok sitame, nahok le langdam pusitame. Lasi laso arat aphan kepamanghu abang ke lake ingtong nangpo. Mislead nangne. Lang ke gorom pen rat atum aphan ha dharna do nangji, ha procession a kilometer kilometer do nangji pu ke, lake kachinek abang ke ilitum BJP atum abang ke kroidetke. Kopai ilitum abang ke rat chinghon do. Election puthot pado nangji pulote isi election do mo pen neli porhi long, labang ke asapot chinglit koi tahai mane. Sitame laso apot ta terms and conditions dopik. Laso apot sitame neli than pajir ponpo, bihek pen. Mo pen neli than ponlo, by-election ba by-poll election. Laso abang pulote election pado thu tame, sitame a terms and conditions pilo, je kehaitang abangphu ba abangpi abang ke, alang kehaitang anghoi abang che-o tekangsi, term jutji aphrangsi alang che-o tekang pulote ansi by-election dopo. Pen by-election ke, ba by-poll election ke, komantu si dodo, laso apot sarita condition do. Condition three do, by-election ba by-poll election kedo ahut ke. Ek number ke, kehaitang abangphu ba abangpi abangsi resign chipidet pulote, by-poll ba by-election dopo. Sonni abangke, je kehaitang abangphu ba abangpi amatsi chevoijui pulote, lason pulote by-election ba by-poll dopo. Tin number ke, jongsi akehaitang abangphu ba abangpi abang seat isi pen sose haidet pulote, isi along pen che-o nangkok, lason pulote labang pulote by-election ba by-poll dopo. Ba kalite, assembly along noi, council along noi, ba parliament along pulote, isi minimum attendance dorkar, laso minimum attendance ave pulote, ansi by-election ba by-poll do. Lasi jongsi alangtum re-election pen kemin dam by-election pusitame lahai condition ke dak Karbi Anglong Autonomous Council fulfill fe, lasi laso apot abangta alangtum abangke mislead pusi klangdak. Dak party pamanghu aphan chot, pi apot ma alangtum abangke election kereng ke batai dolo. Lasi amethang supporter, amethang kekroi abangphu, abangpi atum abang chekhang nai pulote lahai policy si deng nangkok pusi alangtum mathalo. Lasi lahai system abangsi alangtum abangke rat aphan kepamanghu pensi rat aphan kekhangji lahai system sitame ilitum theklong longlo. Pen laso along nanglitum theklong tahai po je, penang apor aphrang, ek hopta, dui hopta aphrang abangke APHLC along ningje, je Daniel Langthasa sitame APHLC alongsi vang. Sitame pini anke ilitum theklonglo, je Daniel Langthasa sitame chijok chijok pen, tap jin pen, BJP alongsi merge ponpo. Lasi alangtum abangke inut aphi inut, inut aphi inut, APHLC pen ke, arnivang si Lumbajong punoi, Lumbajong punoi, ha West Karbi Anglong punoi, APHLC a pharo pharo a supporter a leader atum ke dak BJP alongsi merge dunpo. Lasi lahai kachekhang aphansi lahai ke keklem. Lapen chuhet lang, Tarabasa LAMPS along sitame ha APHLC pen hailo, sitame aphi abangke alang abangke BJP alongsi merge ilitum thekponlong. Lasi lake kaprek kali, isi political move lo, rat aphan kepamanghu move lo. এতিয়া মই চমু কৰি